Chomotegarili nigo chabere chinsa isano na ibere chabono mubaso chinga kitoko nyora mangana maya senchera yo boikrano mbeye nkai magusiki CFM letariana nigo nkoro kwa Ronald Mayaka. Timu wengi maya CFM nigo litkolera yekerana asa matanga yamo sechinse mo chiria chiri shabikiri molikoro kwe transformer ya CFM ilinde komo amagomba kubwatekana no amatanga babwate asensemelia soho mwancho mote natokogenda sembe abarali ba CFM nigo bayikira chinseme chirinde kurwa magomba abo gochia sabantu bonsi basangereka ninde kurwa magomba gochia senkeyo anene nigo baba ko mwakero mufada ngambu yamo naso kuruli baga gochia abarali banyare gukwani abantu nasaba sese ni mbuyamono Ndiamono sana aiga tumeza mashabiki kwenye akwanire amashabiki onspia kisi FM we recognize you n'abantu abaya sana litali yaye Haruna Pole yaye totigere fata koro moyegoyo tiambaso gena bwa iliro biega litango te pole sana ucha se familia marabari bonsi pi wa kiwe kiranye kiga sama tene okoro ko mocho koro nyamora mbarenga wakwiguriye teri mocho koro nyamora. On behalf of Inka TV, nanakulanda senseme Inka TV, iko tokuru ngora sana. Inka TV nto atarira familia yiga tokarira mona bravo ngete buna nto akoleta some impact elinde umongno na chat inde kubuya una tinde kurere go biega. Tia sabasen nande tiga to supportani enda gari Inka TV subscribe gari kiwa subscribe gari na bakonyole binte binge iko tokote baiga konyo yo mino kare moyo konyo yo mino kare ki tiga tokonya kitole moyo nyasaye nere natwengerie ito kya sabaseni Juga nali mura manywe enere familia ya siliwa kero ba tutebiri nyamba na ba kwane ngene yemo nayo muna bereta Yesenta abara ibekise mwawa abakatikista abagani batera saritu kuri yarero waire byamule abana bande batarabamanya gusa batarakwana mwana naro atatu lakini ndara yakwana yonta getemu mujo kwa kwa igoro nyandreta kwa yakwana tumi kwa kwa igoro twensi lingana litangani mwanjiranire mombu atesie pili etiga tunyagitari tokore lingana lya kabere twanjiranire terasorari lingana lya gatatu abana ba Teresa mo basako bachegi basabere anafuero ngoli bwati tiangireri bageri gari abene kubakira ngambu ya mono sana ase bali bacha sengenchi ya mabaya iga na kwa niaba ya radio station ya CFM 19 ngora ya itware trega iga actually oyo transformer ya CFM anti aya tararara iga chitega ali gukwana na inje agonte binga na Kimasai utakororote bi amashabiki na tokonye bili ya nyagitari ya chire igoro nkalele kinkabe ko morovelio mbachite mbaka anko na ananko ya yoyu ne transformer ya CFM nja achite na nkane kinde ko morovelio lio ogotegera runa abantu abange nkababe ko moroveli olio breakfast show go somorovelio lio go chaka lituko mashabiki ali abatomerete something lakini baadaye before that ekero transformer yanga akerete anti ya konyara tararara kama tabinga gendo ligie gendo ko kunga etil number nere ko babuya sana ekero muchango gotomu na likero montakorora by the transformer ya CFM oyidin litkelimo ogonte tabinga Masai etil ya tokire nakitokora na nchibono bunande mari nkaene kingarende nchwa yega rende mochangeri lakini yenda sayu pole sana transformer na bali bonse pia se family to alwe ngoro yaito enkane yo mugusingo koro moroboli ko kunga esaiga yomba sai ogo chaka saa 7 mpaka saa 10 igali togo sunyunta mpaka 90 talibo igo barenga bago promise mpaka ndatoka ugateka renka yo mugusi
Biya mono sana twarube ngoro yaito. Asante sana Father. Transforma ya Kiss FM wa Kereswa kwa Antalionde. Ose ninje. Na television na yerigere tibara babengi ya sana mwaligere libite binebi yana niko basombe bale bite binge twakori abantu yo tugoti wa grampi ya mwana se asimu akorete na ande bakatekire yo mito Nyasaye kae mbele igegesio nawe kaba marayika baho bayirende botukona mu baso yiga mu biroye Teresa kwambuka ubuje kwanirwa moyo yetigobe no mugoko abuyigoro n'abatakatifu ase myaka yonsi nenta enema nechinguru ase bali bonse basangire kumwagakire nyombe yiga bona nyeseseni tata no mwana no mtakatifu amen. Mananya sabu anjire koira yo minto yiga Teresa kwambuka kurwa sobo mabwenseye babekiro muberoye ase amarabo ira nasorwete Kristo dero mutanga nikobuka kurwa saba kule ase igo kwa twamurule yo minto Teresa ase omonene ya mwimukia somolembe umuberoye onyoro kubukiwa utakwera aya Teresa kwa batise tuna machi batismo Wana sanga ukuruka kwaye Balia to kutamara bakwezi kisubwate batamara baiga barimo kuruka twezi Kujia
familia bakamba tebi mukubwata iga mukiriko iga bwata mukiriga aya turute litangani aya Teresa ne buse aseriro banu irane kulendo mone na kubuki aserito kolio mone Kamera baime mucho उसके उसको माया मैं kamera ya Tienes la gana